Одновременно. Степан Николаевич улаханна да бар. Бар дьоммут, пожалуйста, манна таһырдьа тахсаргытыгар билигин аҕыйах мүнүүтэнэн церемониябытын саҕалыыбыт. Уважаемые гости, работники малочисленной пожарной части номер 2, МПЧ номер 2 по охране села Балагур. Докладываю начальником ПЧ-2 седалища. Поздравляю вас с открытием нового здания пожарного депо МПЧ номер 2. Ура! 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 Амма эбэм кытылын, аҥаат-муҥаат хочотун, ыраахтан чугастан тоҕуоруһа мустубут барыгытыгар нөрүөн нөргүй буолуохтун. Уважаемые гости и жители села Балагур. Үтүө мааны күммүт өрөгөйдөөх чааһа тиийэн кэллэ. Бүгүн Болугур сиригэр уотугар баһаартан харыстыыр Дьопуо дьиэтэ аһылларынан аал уопунуоттан алгыс тылын этэрбэр иччититтэн аал уопунуоттан алгыс тылын этэрбэр көҥүллэттэҕим буолла. Аан Алахчын хотун эрэкэ-дьэрэкэ отун-маһын үпсэлэрэ, хара тыабыт иччитэ баай Байанай, дьоҥҥун алгыстыыр дьоммор баайда буолла. Дьолу мин дьоҥҥун-сэргэбин харыстаа, арчылаа. Аан дойдум иччитэ Аан Алахчын хотун эрэкэ-дьэрэкэ отун-маһын иччилэрэ диэн алҕаатаҕым буолуо. Үлэһит ханнаһыт дьоно утумнара-ситимнэрэ салҕанан үйэлэртэн үйэлэргэ бара турдун. Иэйэхсит айыы Ол даҕаны, билигин даҕаны идэлээх дьоннор элбэхтэр этэ. Мин этэр тылларым иччилээх буоллунар, саарар саҕам дорҕоонноох буоллун. Алгыстыы дьоммор үтүөтү мааны күлгүн тиэттиэн көрдөстөҕүм буоллун. Арчылаатын, арчылаатын. Уруй туску! Уруй туску! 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 Дом! Баһаарынай чаас саҥа дьиэтигэр киирэр аалай лиэнтэни быһарга ыҥырабыт. Амма улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын тутууга уонна Уй-айха буоллун булгутаа күстүөнэрдээх баһаарынай Уруй! Эҕэрдэ тылы биэрэбит Болугур нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Степан Николаевич Кузьмиҥҥа. Баһаары чаас арыллыытынан, объегын арыллыытынан үөрэн-көтөн тураммыт Болугур нэһилиэгин дьаһалтатын, салалтатын бүгүҥҥү үрүлээх күҥҥэ түгэнэн туһанаммыт эмиэ махталбытын биллэрэбит. Уон эттэ халта хаҕаламмыта ие суга. Хацка түһэрин бараайаҕыт сөптө. Атак уон Иннигэр биэс хацка сылтан түһэр. үлэтэ хаҕаламмыта. Бэйэлэрин күүстэринэн бу объегы үлэҕэ киллэрдилэр. Тураммын өссө төгүл барыгытын бу бүгүҥҥү үрүлээх күнүнэн бүгүҥҥү объект арыллыбытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бары бу объекпыт өссө уһун үйэлээх буоллун. Онон барыгытыгар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Бары буолун. Ыалдьыттар Болугур олохтоохторо баһаарынай чаас буолар, тоҕо диэн кини үс нэһилиэги көрөр, ону таһынан Покровканы көрөр, Өнньүөһү көрөр уонна Болугуру көрөр. Өссө биирдэ ититик үстүнэ одолехпун оҕором. Ыҥырыаҕын. Ытыс дохсунтыһынан баһаарынай чаас начальнигын Анатолий Васильевич Седалищевы. Кинилэр иилээн-саҕалаан биһиги нэһилиэкпитигэр бу баһаарынай чаас буолуутугар туруулаһан туран хайгыы сөҕөрө көрөбүт. Оччотооҕу кэмнэргэ үлэлии сылдьыбыт Никита Петровичтаах бу манна сорохторо бааллар. Норуоппут депутаттара, предпринимателлэр, чааһынай да дьоннор ким да туора турбакка бары Мен аратахпына улахан үлэ барда. Республика бары улахан тэрилтэлэрэ кытыннылар диэххэ. Сердечно поздравляет коллектив МПЧ-2 села Волгур Амгинского улуса с долгожданным вводом нового здания пожарной части. Работу вашу. Когда вот все начиналось, мы переговаривали с Александром Борисовичем, Анатолий Васильевич ко мне заезжали, разговаривали. И когда пошли вот эти письма, мы стали переговаривать, перезваниваться. И Анатолий Васильевич мне говорил, что мы сами строим пожарную часть. Биэс сыллаах үлэлэрин түмүктэрэ бүгүн бу түмүктэнэн Бэккэ диэн билэн турабыт, аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаас, иккис нүөмэрдээх аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаас арыллыбыт үөрүүлээх түгэнэ буолар. Аны Александр Борисович сыантыр болар, атыттар ойоҕос буолар. Үлэһиттэрэ урут үлэлии сылдьыбыт, билигин үлэлии сылдьар Амма баһаарынай чааһын үлэһиттэрэ.